de nuestra Reina del Cielo, de esa Reina de todos los maravinos y de toda Venezuela, Nuestra Señora de Chiquinquirá. Por eso, todos dispuestos a seguir honrándola y venerándola. Desde aquí, desde Radio Natividad, queremos compartir hoy el cuarto día. Hoy es el cuarto día de la novena a Nuestra Señora de Chiquinquirá. Vamos peregrinando hacia ese día solemne, ese 18 de noviembre en que ella apareció allí en la ciudad de Maracaibo. Por eso todos dispuestos, con ese amor, con esa devoción, vamos a entregarle este día. Ave María Purísima, sin pecado original concebida. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Padre de misericordia y Dios de todo consuelo, que haces infinitas maravillas en el cielo y en la tierra. Tú, Señor, que me hiciste a tu imagen y semejanza, y capaz de tu gloria y de la felicidad eterna, beneficio que nunca te podré pagar, por el amor que me tienes, oh Dios, cuya grandeza me abisma. Escucha la sincera confesión de mi pecado. Aquí estoy, postrada de hinojos ante tu augusta presencia, llena de vergüenza, pero arrepentida y dispuesta a desagraviarte. Confieso, Señor, que he pecado, que no he evitado las ocasiones de pecar, despreciando los sublimes mandamientos de tu ley santa y labrando a sabiendas mi eterna condenación. Me pesa, Señor, me pesa una y mil veces haber manchado mi alma con las sombras del pecado. Pero como el penitente David, aquí me tienes suplicándote el perdón de mis culpas, prometiendo la enmienda de mi vida y la salud de mi alma y de todos los que nos sintonizan y nos acompañan en esta novena. Protégenos, Señor, te suplicamos fervorosamente. Te lo pedimos por el amor que le tienes a tu Santísima Madre, en cuyo honor hago esta novena bajo la dulce advocación del Rosario de Chiquinquirá, cuya sacratísima imagen se renovó milagrosamente en Maracaibo y en toda Venezuela, ante un pueblo celoso de amor a la Virgen María. Por ella, pues, dulce Jesús, aplaca tu justa ira y concédenos toda tu clemencia, de la que tanto necesitamos para salvarnos de los peligros que nos rodean. Amén, amén y amén. Vamos a hacer 3 Ave Marías por la virginal pureza de María Santísima. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración para todos los días. Omnipotente y sempiterno Dios y Señor nuestro, que eres la esperanza y el consuelo de todos los afligidos que te invocan, y quisiste que todos los bienes que tenemos y los que esperamos alcanzar nos venga por mano de la Santísima Virgen Dignísima, Madre tuya. Concédenos que todos los que veneramos piadosamente tu nacimiento en carne mortal, y te rogamos delante de esta milagrosa imagen renovada por sí misma, sintamos el perpetuo socorro de su patrocinio y seamos libres en el cuerpo y en el alma de toda tripulación. Tú, que vives y reinas con Dios Padre, en unidad del Espíritu Santo, por los siglos de los siglos. Amén. Día cuarto. Oh fortísima Señora, que jamás fuiste vencida y siempre venciste a las potestades infernales. Ve, Señora, a qué atrevimiento han llegado, pues pretenden borrar el culto católico de la faz de la tierra, aprisionado el vicario de tu divino Hijo. Perseguida la justicia y triunfante la iniquidad, sin tu auxilio es de temer que sucumbamos. Ven pues en auxilio de cada uno de tus devotos y que todos sintamos los saludables efectos de tu protección al invocar tu patrocinio. Tú que tienes poder sobre el coro de las potestades, cuya reina eres, puedes hacerlo así. Haz que tu sagrada imagen de Chiquinquirá sea para todos los maracaiberos, para el Zulia, para toda Venezuela y para los fieles devotos un escudo que nos defienda de los ataques infernales. Así lo esperamos alcanzar por la intercesión de tus siervos, San Andrés y San Antonio, como también lo que particularmente te pido en este novenario. Amén, amén y amén. Y hacemos 5 Avemarías en reverencia del Santo Rosario. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Y con mucha devoción y con mucha fe, le colocamos a Nuestra Señora de Chiquinquirá todas nuestras intenciones y todas sus intenciones, los que están allí sintonizándonos. Vamos a pedirle a ella que cubra con su velo a todos los enfermos allí en Maracaibo, en Venezuela y en el mundo entero, a todos nosotros que estamos peregrinando junto a ella, a todas nuestras familias y a todos los miembros de nuestras familias. Vamos a pedirle que siga cubriéndonos y protegiéndonos con su velo maternal, que proteja a los creadores de esta emisora, sobre todo a esa gran creadora, la señora Iria, que la proteja y la cubra, que proteja y que esté allí dentro de su corazón, consolándolo siempre y estando siempre allí como hija de María que es. También te pedimos, Señor, por todos los sacerdotes, Mamita María, Mamita de Chiquinquirá, cúbrenos y protégenos a todos los venezolanos, que te veneramos como Nuestra Señora de Chiquinquirá. Amén. Y la honramos con estos gozos. Pues sois de los pecadores el consuelo y la alegría. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Si en vuestra imagen hermosa de Chiquinquirá encontramos todo el bien que deseamos en esta vida penosa, si en todo tiempo graciosa dispensáis vuestros favores con franca soberanía. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Fénix de amor, renovada para remediar al hombre, ostentáis este renombre en vuestra imagen sagrada. Con tal timbre coronada, se aumentan más los ardores de vuestro amor cada día. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores, como aquella nubecilla que Elías vio en el Carmelo. Así por nuestro consuelo, obrasteis la maravilla. De una oscura imagencilla salieron magnos primores que son asombro del día. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Qué copiosa y qué incesante es la lluvia soberana de milagros, con que ufana nos beneficias, amante. No se da ningún instante sin que derraméis favores con general bizarria. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Pueblo de Chiquinquirá, tierra mil veces dichosa, qué riqueza tan preciosa Dios en tu campo nos da. Oh, qué celestial maná de tan distintos sabores vierte en su imagen María. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Todo el que implora confiado, con sincera devoción, vuestro amparo y protección, sale siempre consolado. Infinitos han mudado en delicias los dolores, porque buscaron tu guía. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. No hay enfermedad penosa, no hay trabajo ni desgracia, que vos con tanta eficacia nos remedies generosa. Si es que con fe fervorosa quien busca vuestros amores de los vicios se desvía. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Maracaibo y Venezuela siempre fino, así lo confiesa ufano, porque jamás clamó en vano a vuestro auxilio divino, con modo sin más peregrino. En sus congojas mayores le habéis dado la alegría. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Casa común del consuelo es vuestro templo sagrado, pues en él habéis franqueado vuestro maternal desvelo. Por eso con tanto anhelo, sin recelos ni temores, te clamamos noche y día, pues sois de los pecadores el consuelo y la alegría. Oh Madre clemente y pía, escuchad nuestros clamores. Bendita sea tu pureza, y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan grandiosa belleza. A ti, celestial princesa, oh Virgen Sagrada María, yo te ofrezco noche y día, alma, vida y corazón. Míranos con compasión, y no nos dejes, Madre mía. Y te decimos, Virgen Chinita de Maracaibo y de Venezuela, bondadosa y piadosa Madre nuestra, Virgen de Chiquinquirá, te bendecimos, te alabamos, te imploramos, acógenos bajo tu manto, así como acogiste a Jesús cuando era niño en tu dulce regazo. Acógenos a nosotros, todos los que estamos peregrinando contigo, y ten piedad y misericordia. Míranos con dulzura y ayúdanos a librarnos de los males que atormentan nuestra alma. Ayúdanos y socórrenos en este momento. Madre, te rogamos, cúbrenos con tu manto y líbranos de nuestros enemigos. Madre amada Virgen de Chiquinquirá, tuyo es nuestro corazón, tuyo es nuestro ser. En tus manos nos entregamos, Reina, cobíjanos y guárdanos. Que solo tu luz y amor nos envuelva y nos proteja también a todos los que están desamparados. y sé su guía para que si se encuentran perdidos, retomen el camino de la salvación. Amén, amén y amén. Nuestra Señora de Chiquinquirá ruega por nosotros y bendícenos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Estuvimos bajo la bendición del Dios de Israel, con la protección del Espíritu Santo y la dirección de la administradora Virgen María de Jerusalén. Feliz y bendecida noche para todos. No se aparten, que ya viene el culmen de toda oración, la Santa Eucaristía. Amén.